Madre sira husi Kongregasaun SSPS iha aldeia Mota Ki'ik no Sidara Hera selebra Loron Nasionál Juventude 12 de Novembru ba dala 19 hamutuk ho joven sira iha fatin refere. Atividade ne'e ho objetivu atu hafanun espíritu joven loron ohin nian, oinsá bele moris tuir sira-nia obrigasaun, aprende mós husi espíritu asuwa'in Masakre Santa Cruz nian. Tuir responsavel joven Madre Joana Soares SSPS, atividade ne'e ho nia objetivu atu hafanun fali espíritu joven loron ohin nian. Madre hateten atividade ne'e halibur joven 400 ne'ebé mai husi parókia Hera laran tomak, inklui estudante Politeknik Besik 200, no mós husi parókia viziñu hanesan B2. Atividade ne'ebé mak hala'o mak joven sira partisipa iha kalan reflesaun, drama, jogu amizade, animasaun, asaun karitativa, misa i prosesaun hadulas parókia Hera no taka ho kari ai-funan iha Tasi Bedik. Iha biban ne'e Vigáriu Jerál Arkidioseze Dili, Padre Graciano Santos Barros, husu ba joven sira atu kria nafatin unidade no estuda didi'ak para aban-bainrua bele sai ema. Konvidadus ne'ebé hola parte iha eventu ne'e mak hanesan Amu Pároku ho Amu Vigáriu Hera, Amu Vigáriu Jerál Arkidioseze Dili, mate restu husi 12 de Novembru, Bruder Nico, autoridade i inan-aman no labarik husi Sidara no Mota Ki'ik rasik. Domingas Gomes, STL News.